All right, what tribe are you? I'm an Ijebu guy to the core. Do you understand your language? Very well. Very good. So let's imagine you see a woman online and you want to toast her and you want to use Ijebu. How you go toast her? Ah, ọmọdé kì í ṣe, mo nífẹ̀ẹ́ rẹ, mo like rẹ, jẹ́ kí n máa tẹ̀lé wa, ká má ṣe irun yẹn. Ó ti tán rẹ̀ yẹn. Ṣé o ti gbọ́, o ti gbà? That's all. Just like that. Simple. If the woman still dey do agidi, she no gree, she dey play hard to get, wetin you go talk again for Ijebu o? For Ijebu, as Ijebu man, wọ́n ra jẹ́ ká láṣẹrẹ bẹ́ẹ̀. We go there, sit down there, relax. Ó ti tán nìyẹn. Na woman. Oh, hell no! Boss, one app dey wey dem dey call Cool app. For that app, you fit talk your local dialect. Yeah. You no even need speak English or anything. Any language wey you pick, you go dey talk am, and your friends, people wey dey from your tribe too, go dey find you and go dey talk. Yeah. So now, imagine say you see woman online wey you like, and you wan come check am, you wan toast am for Igbo language. How you go run am? Ah, omo, na for you. I go school na. Na through chatting na. I go Wetin you go tell am? Wetin you think you go talk for Igbo language o? Omo, this Igbo language o, na im be the problem o. I dey tell you, make we talk am for English, abeg. Anything wey you wan talk am, ya talk am, toast am. Ah, I go tell her say how I dey feel na. I go let her know how I dey feel na. How you dey feel? I say, babe, I like you. Na wetin dey there? Say, babe, I like the way you do. I like everything about you. I just want to know you. Can you just, you know, the number matters. The first thing is number. If I can get that number, then through that number, I'll do something. I'll run the other things. Oh my God! Wow! You get babe like this? Mike, I get babe. Yes, I get babe. Ah, you no sure? Over sure dey worry me. I get babe. Shey na wife abi girlfriend? Omo, I never, no be wife o, na girlfriend. You don born before? I dey craze. I never born. Why? Ah, because I never born. Wetin be that thing wey woman do for you or person do for you wey you no fit ever forget for your life, wey pain you? Ah, omo, na heartbreak na. How e happen? Ah, how e take happen? You know say woman, some of them dey cheat well well. Even my girlfriend sef, e fit get like almost 30 boyfriend, I no go know. You no understand? Na so e be. So, you sleep with your friend, abi when you sleep with you, you take catch am? Omo, no be even only my friend sef. People wey dey plenty, wey dey sleep with, I no fit count am. You never cheat on your babe before? Omo, na that one I no go answer you. I no know. But you sef dey cheat na, why you dey vex say dem cheat on you? But I see, wait, guy, e good say make man cheat than say make woman cheat. You sef know wetin I dey talk. Wait a minute. Who are you? Why? But no be say I no dey cheat like that o. As I dey like this, I no dey cheat like that. Why e good make man cheat, make woman no cheat? But you know say if a man marry woman put for house, if the man cheat, the woman no fit send the man away. But if the woman cheat, the man fit send the woman away. Shey you know that one? What if na the woman get the house and the money? E no fit na. Man is the man of the house, so it can't be the woman get this thing. Even though na the woman sef, e no fit send the man away. Say wetin happen na? E no dey possible. You a man, so you got to be a man. But you don cheat on your woman, but you no like make your woman cheat on you. Ah, if you cheat, omo, man, no lie for you. I no dey cheat like that, but if I cheat am, I no go lie. E dey go pain me most to say woman cheat than say me cheat. You no understand? You know one thing? If your woman cheat, e go continue dey cheat. Shey you get? But if man cheat? If man cheat, e fit stop am. But that woman own wey be say e cheat, if e go don meet the other guy go cheat, e go like to go meet am almost even 10 times sef. But man, e fit stop am. That's one thing about woman. So man get control, man get button wey go just press. Well, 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 well. Wey you no go cheat again. Ah, you no go cheat again, I swear. Even your woman sef wey be say e dey cheat, once e don start dey cheat sef, character go change. So na so e be, bros. You see person wey dey Na your wife dey your back. I no talk anything o. Na your babe, right? I no talk anything. Your babe sister. Na my sister. My sister babe. All right. Na my sister babe. You see am? You see am? You see am? Wetin you talk? Okay. I say breeze don dey blow. I don dey see fowl nyash. May God bless you for this today. God go bless all of us. So na you be fowl? No, no be me be fowl. I don't know whether na person wey talk am na him be goat, but I no be fowl. No problem. All right, thank you very much. It was nice being here. Thank you so much. Thank you, mama. Thank you. Thank you, brother. Thank you, bro. Thank you for the happiest year of my life.